wastafel ramen. Oke teman-teman, minyak sudah masak. Kali ini kita akan campur bumbunya. Bumbu apa itu? Saus. Waktunya kita makan. Mana rasanya? Enak. Pedes. Iya. Gimana rasanya? Pedes. Iya. Enak tapi pedas. Nanti apa? Bertemu kembali. Kita tadi cobain apa ini ya namanya? Samyang ya? Samyang. Samyang pedas. Oke, dadah. Dadah. Dadah teman-teman.